dagiti traditional varieties ti saba, akas iti amorosa, tumok, di pigken senyorita, ti maimulmula iti probinsya nga Abra. Ken dagiti saba alakatan, alako iti merkado, ti gagangay ngagtawod iti ruwar ti probinsya. Pakabuklan at 2,300 seedlings ti naiwaras kadagiti 25 a Manalon ti barangay sa Paak ken Maway para iti 2.5 hectares atalon. Pinunduan ken project director ti DOST-P card, babaen iti Research Division iti University of Abra Lagangilang Campus, ken iti iri ti Bangged, ti napili a benepisyaryo. Kaya't payumot nga ma-improve dagiti dadumapay nga varieties iti klase iti saba diti probinsya tayo nga Abra. So adda iti in conduct dito Research Division iti University of Abra, diti viability ken feasibility datoy lakatan variety dito pintas gayam iti lakatan ken amu tayo nga iso ti maysa nga variety iti saba nga adda ti merkado kun dadaras nga malako. Imunan ana idalan ti site validation dagiti talon a pagmulaan ti lakatan, babaen iti Bangged Municipal Agriculture Office ken research staff ti UA. Dagiti nakapasa ti validation site ti nagbalin a benepisyaryo ti Lakatan Production Project. Addan kapadasan ni Benjamin ti panagmula ti lakatan, nyamdaksan gasat, saan na daytoy anapaado, iti maikadwa agundaway, padasen namanen iti agmula. Taltalon mam di pangikabilan medyo nilalaag, diyan nabayag ang anak wa. Ta ibagadamot ngamin nga, diyan ang asidog ti danom ti pagibalin pagimulaan tap no mas. So kumusta sir yung experience nga pinagmula iti lakatan? Mayat met, ngumso na lang kami nga daras lamatay ma'am. Nabintas met ma'am. Tapno adamot pangalabi ti puunan nga dependento no dag gumatang di ilakom yumot tapno dapang no butan ti napadakkel babaen ti tissue culture wenno unod ti laboratorio dagiti seedlings. 1,195 seedlings tinaited iti sa Paak para ti 15 a Manalon. Idinto 1,105 seedlings tinaawat dagiti Maway depende ti kalawa iti aryada. 2.5 by 3 meters ti kaadayo dagiti maimula. Mamonitor dagiti lakatan agingga iti panagaapit. Ditoy tayon to nga makaala iti quality stock no planting materials nga babalin tayon to pay nga ipropagate no ipaado ka dagitoy daduma pay nga barangay ditoy Bangged nga agkasapulan to met iti daytoy nga klase. Dagiti mapadakkel alakatan ti pangalaan to dagiti project staff ti UA Abra Lagangilang Campus ti subwal nga agserbinto nga userenda para ti tissue culture. Culture ma'am ket napadakkel sa najinti laboratory. Hanya dagiti traditional way nga panagpadakkel which means no merwarton ma'am ket nakitanton dagiti adda ti sakit na. Tas digi ngamin pay ma'am dinti process na pa dinti tissue culture di within tapno ma-avoid daran digi inti contamination nanton ma'am. So it means no dagiti nakontam nga na tissue culture ton handan to nga ituloyen kasi han nga mayat ti panagdakkel nanton. Dahi 31st batch ti lakatan seedlings ken kiddaw ti LGU Bangged nga iwanan ken taraknen analaing dagiti seedlings a kanayunan iti pagbiaganda. Jessica Boreta, Balitang Solid North.